2021. verzija Ja kradem bakar, Dojčin izmislio pesmu. Ja kradem bakar i nog mi lepo kad ga ukradem, nikako kupim, samo nađem bakar ne drugi metal, samo on, dajem se pa svima koji gledaju ovi video, a bukvalno svima dajem na srce. VS, brazilska pesma, izmišljena od strane Janka i Brazilca. Ja kradem bakar, 2025. godina. Ja kradem bakar i nego mi je lepo kada ga ukradem. Bakar je najbolji metal, to znamo svi. Pitaju kumovi da si ga krao ti. Ne mogu kumim da kažem ti to. Znači, ocenite koja vam je bolja pesma u komentarima. Subscribe ako vam je bolja Dojčinova pesma 2021. ili Jankova i Brazilcova od 2025. koja je izašla pre 7 dana. Ćao!